faktu, czy naprawdę to, co chcemy zrobić w Kartuzach, będzie miało rację bytu i będzie miało przełożenie na potrzeby, które Państwo jako producenci rolni oczekujecie. Chcę Państwu powiedzieć, że jesteśmy naprawdę bardzo mocno nastawieni na pewne rzeczy związane z propagowaniem i wdrażaniem wszystkiego tego, co jest związane z produkcją rodzimą, czyli to, co jest produkowane na terenie naszego powiatu, chcielibyśmy naprawdę w jakikolwiek sposób promować i dać możliwości sprzedaży. Ja chcę Państwu powiedzieć tak, że jesteśmy otwarci na wszelką formę i współpracy i chcę zaproponować kilka rozwiązań, które mogą stworzyć bardzo wspaniałą bazę handlu i ściągnięcia tutaj ogromnej rzeszy producentów rolnych i tych wszystkich pozostałych, czy również tych, którzy produkują i wyroby wędliniarskie, czy również i przetwory owocowe, warzywne, miody, no wszystko, co jest z tym związane. Propozycja jest, proszę Państwa, nasza taka i w takim kierunku gmina Kartuzy zmierza i mam nadzieję, że ten kierunek, z tego, co dzisiaj tu już również usłyszałem, jest jak gdyby ku temu nastawiony. Po pierwsze, chcę powiedzieć Państwu, że mamy do dyspozycji targowisko, to, które nazywamy dzisiaj zwierzęcym przy ulicy Sędzickiego, do zagospodarowania. One może być wykorzystane w sposób różnorodny. To możemy stworzyć, żeby było i wróciło to z powrotem, bo ono dzisiaj, jak Państwo wiedzą, nie ma pozwoleń na zwierzęta duże. To nie ma problemu, ponieważ trzeba zrobić tylko pewną drobną modernizację. Usuwamy stoły spod zadaszenia, które są głównym mankamentem i zwierzęta muszą być pod zadaszeniem. Nie ma problemu, możemy stworzyć rynek zwierzęcy 2 razy w miesiącu, czy jeżeli taki była potrzeba, czy i większy. Może to być rynek do handlu z większych, jak gdyby, tych spraw związanych ze zbożem, z ziemniakami, z tymi wszystkimi, czyli może to być tak zwany wielogabarytowy, bo te warunki tam na to pozwalają, ale również i może być okazjonalny na różne rzeczy związane z materiałami siewnymi, może to być rynek związany, czy wykorzystany pod względem na przykład zorganizowania, czy to przez producentów nawozów, wszystkich innych, których byśmy chcieli ściągnąć na nasz teren, którzy są związani z działalnością rolniczą, a mieliby możliwość wystawienniczą, pokazania się i tak dalej. To jest jak gdyby ta część taka gabarytowa. Druga rzecz, to jest oczywiście targowisko miejskie, które, czyli tak zwany ten mój rynek, o czym mówiła Pani Dyrektor. Ja żałuję, że poprzedniczka nasza nie wykorzystała tego momentu, pomimo usilnych starań radnych. Chcieliśmy rzeczywiście do tego zmierzać. My w ten projekt się wpisujemy. Czyli na pewno będziemy składać wnioski o to, aby stworzyć mój rynek. Udało mi się w momencie wrócenia powrotu do urzędu zablokować przy rozliczeniach, ponieważ projekt, który był robiony na ulicy Szkolnej, nie pozwalałby nam dzisiaj na to, żeby stworzyć tam targowisko, to typowo takie, o którym mówimy, ten tak zwany rynek. Udało mi się przed rozliczeniem odciąć pewne elementy i pomniejszyć o rozliczenie o elementy, w którym ma powstać ten rynek. Jeżeli Państwo zauważyliście, czyli jesteśmy przygotowani na budowę dużego zadaszenia, które ma dać możliwość handlu ze stołu, z ręki lub, to jest kwestia oczywiście do omówienia, bo to mogą powstać ładne obiekty czy boksy tego typu, o których tutaj na przykład mówimy o Malborku czy o innych. To jest wszystko to jest po pierwsze dworzec integracyjny. Dworzec autobusowy, który jest tam, będzie też przeniesiony na bocznicę kolejową, takie są zamierzenia. I to jeden dworzec będzie obsługiwał całą komunikację publiczną, tą, która będzie na terenie Kartuz czy powiatu się odbywała. Czyli jeden dworzec, jedne kasy, jedne poczekalnie, to wszystko ma się odbywać w jednym miejscu. Te obiekty z boku, które w tej chwili jesteśmy na etapie rozmów i przejmowania od kolei, będziemy burzyć w tym miejscu. Plan zagospodarowania również już jest robiony. Mam nadzieję, że w połowie roku wszystkie zostaną zatwierdzone i przyjęte, a w międzyczasie się z koleją domówimy. I po lewej stronie i tak samo jak i ulica, już jest projekt, proszę Państwa, zatwierdzony. Mamy go od praktycznie lipca, sierpnia. Jest pozwolenie na budowę, rozbudowę, wzburzenie dworca i budowę całej infrastruktury otaczającej dzisiejszy dworzec, czyli ulica Kolejowa. Również na bocznicach kolejowych zrobienie parkingów. To wszystko jest już wyrysowane, jest projekt do wykonania. Taksówkarze również będą przy dworcu mieli swoje miejsce. To wszystko już jest zatwierdzone z projektem na pozwolenie. Czekam tylko i wyłącznie na decyzję z ZIT-u właściwie
no, żeby przyszło zielone światło, że możemy realizować zadanie i że ruszamy. I w każdej chwili, proszę mi wierzyć, już nawet materiał do przetargu, który daliśmy, czyli procedurę przetargową, daliśmy już do Urzędu Wojewódzkiego, Marszałkowskiego, przepraszam, do zweryfikowania, do sprawdzenia. Czyli my jesteśmy gotowi. To jest głównie gminą rolniczą. Także idea jest słuszna, tylko diabeł tkwi w szczegółach i dobrze, że burmistrz tu te 3 lokalizacje wskazał. Ja bym się od razu przychylał do tej lokalizacji blisko dworca, bo każdy punkt handlowy to zależy od usytuowania. Każdy, kto trochę z handlem miał do czynienia, wie, że nikt nie pójdzie na koniec miasta, przyjadą z Trójmiasta, tak jak burmistrz mówił, i tu muszą mieć pod ręką od razu. I oczywiście te szczegóły to jest kwestia kosztów, prawda? Bo rozumiem, że przez pierwsze tam 5 lat to ci producenci korzystaliby nieodpłatnie z tego, prawda? Nasi lokalni, ale po 5 latach no już trzeba będzie za to płacić i dobrze by było, żeby ten już oczywiście rynek się na tyle wrósł i już umocnił się na rynku. Tak. I żeby już klienci do niego tam przychodzili. No, a PKM tutaj nam sprzyja i dlatego ta lokalizacja koło dworca dla takich indywidualnych stoisk, no każdy z wójtów będzie sam podejmował decyzję. My jeszcze będziemy się też naradzali z radnymi, prawda? Bo jak to będzie kwestia udziału gminy, no to teraz nie sądzę, żeby to tego, ale musi wtedy być jasno powiedziane, że to stoisko, czy jedno stoisko będzie przeznaczone dla danej gminy i zawsze będzie zarezerwowane.